Päris paljudel on kodus 5-10 aastat vanad telerid ja kui soovite välja vahetada, siis pilt kisub päris kirjuks. Oled ka mõelnud välja vahetamise peale? Jah. Siis vaatame järjest läbi kõik telerid, mis meil siin taga on, et niimoodi pisteliselt valime välja, mis on siis erineva suurusega ja erinevate näitajatega. Nii alustame näiteks 32 tollisest, mis on siis üks soodsamatest ka. Tal Smart TV-d ei ole, seega see sobib kõige rohkem lihtsale kasutajale, kes ei soovi mitte midagi keerulist oma koju. Kuidas sina näiteks, kas sina 32 tollisele, millist kasutust sina leiaksid? Või millik kui suur tõlu tuppa või näiteks? Kõige lihtsam, kui kellegi on magamistuppa vaja lihtsalt telekat, mis näiteks pilti. Ta ei pea käima internetist, ta ei pea wifi'd saama, ta peab lihtsalt pilti näitama. Või inimesele, kelle lihtsalt ei ole ruumi kuskile suuremat telekat panna. Ja ta on jah, üks lihtsamatest ja hind on ka päris soodne. Järgmine kohe siit näiteks, võtame 40 tollise, see on siis natukene suurem, selline keskmine. Enam-vähem ja tema on tegelikult juba Smart TV ka. Et 40 tollise kohta, ütleme, ta sobib niimoodi juba suuremasse tuppa kui 32. Jah, diagonaal on tal suurem ja samaski inimesed, kes tahavad ka esimesi, kuidas öelda, natuke nutikamaid funksioone kasutada, on lisavõimalused olemas. Saab traadita interneti kasutada, kui keegi ei taha lisakaabli vedada. Samamoodi saab ka lisarakendusi tõmmata, mida kasutada. Ei pea iga YouTube video jaoks arvuti taha jooksma. Samamoodi saate ka enda sotsiaalmeediakontot sisse jooksma panna. Võimalusi on juba kõvasti rohkem. Et järgmisena võtaksime 55 tollise LG 6047. See on siis, ütleme, et 55 tolline on ka kõige populaarsemad, mida me müüme. See on viimase aja trend, kus juures, et varem oli niimoodi 43, et nüüd on juba 55 peale läinud. Kõige parema vaatamiskogemuse saab siis, kui istuda ligi 2 meetrit telekast. Et siis on nagu kõige parem vaatamiskogemus, ekraan on siis kõige selgem. 55 tollised on siis juba suuremad telekad elutuppa. Et kindlasti korralik vahemaa, silmi rikuks, elamiskogemus parem. Ja võimalus on hästi palju rohkem. Siin on Smart TV Full HD resolutsiooniga. Kvaliteedis ei ole, kaadri värskendussagendus on iga jaoks piisav. Saab konsoolides tippklassi elamuse ja saab ka Nuti TV lõpliku kasutuskogemuse. Sotsiaalmeediakontot saab ära siduda ja samamoodi ka lisarakendusi telekale tõmmata. Nüüd jõudsime meie kõige suurema teleka juurde, mis on 65 tolli. Et sama on ka kõige parem telekas, mis meil LG viimasest seeriast on, et tema on tippmudel. Et siin on kõik kõige parem tehnoloogia juba sees, sellel on ka pildiparandusprogramm väga, väga hea. Et selles, mida ta saab isegi teha sellise pildi, mis ei tule HD-s väga HD sarnaseks. Et ühtselt tal on ka väga hea helisüsteem, Harman Kardoni kujundatud. Aga muidugi kindlasti helisõbrad ei peaks piirduma teleri enda kõlaritega. Igal ühel, kellel on natuke viimase peale receiver kodus ilusate kõlaritega, saab ka optilise kaabliga pidada see palju parema helisüsteemi järgi. Ja samamoodi ka teleri enda kasutus on kõvasti mugavamaks tehtud. Telekapult ei ole enam puhtalt otsesihtimise ega noortega, vaid saab ilusti hiirega mööda ekraaniringi sõita. Ja samamoodi on ka alt kõik lisarakendused, millele vähegi süda võib lähemal liikuda. Netflix, YouTube, Spotify, kõik on võimalik. Ja samamoodi on ka erinevad pildiparandusprogrammide variandid. Kõik, mis toetuvad siis selle teleka võimsele neljatuumalisele protsessorile. Lähme vaatame ühte Samsungi 55 tollist, mis on siin samas. Et siis Samsungi 55 tolline teler, kõik Samsungi selle aasta mudelid on nende uue operatsioonisüsteemi peal Tizen. Et see on siis oma telerite operatsioonisüsteem. Samsungil on ka paar telefoni sellega tehtud, aga üldiselt kõik on ta ikkagi Androidi peal. Aga Tizeni süsteem on siis täiesti teissugune juba. Sellel on 4K resolutsioon ja ta üldiselt on niisugune väga keskmise suurusega. Nagu me teame, 55 tolli on üks populaarsemaid. Mina olen isiklikult väga suur LG fan. Küll aga selle mudeli puhul kiidan ma Samsungit. Siin jookseb minu lemmikmängu video. Siin on näha, ta on lühidalt 4K, küll aga teler ütleb seda samust algsignaali ja teisendab seda veel perfektsemaks. Nagu te näete, see on viimase peal kvaliteet. Ei pea piirduma ainult ka mängimisega, sama on ka filmidega. Kui teil on film, mis on vähegi Full HD-s, siis selle telekaga te saate palju parema elamuse sellest. Et jah, lisarakendusi on samamoodi võimalik väga palju tõmmata.
küll aga samust pildiparandust pean ma topelt siit üle rõhutama. Ja samamoodi, kui on teil korralik helisüsteem, optiline kaabel või siis ka vastkaabel, HDMI, kõik on ühendatavad. Aga Priit, milline teler sulle kõige parema mulje jättis? Millist see sama jätabki? Et on see 55 tolli, selline väga ilusa pildiga tõesti. Siin kohal sooviks välja tuua siis paar põhilist punkti, mille peale rõhuda uue teleka ostmisel, et kokku võtaks siis. Et näiteks üks olulisemad asju on ka teleri suurus, kuidas ta teie ruumi asetub, kuidas ta läheb mööbliga kokku, kuidas isikas või disain juba, et kui paksud telekat vaadata, enamus on tegelikult juba paar sentimeetrit, et seal nagu mingit suurt vahet ei ole. Aga natuke tuleb ikka vaadata, eriti kui vaadata vanemate seeriate mudeleid, seal võib olla kuni 10-15 isegi. Ja näiteks vaatamiskaugus on väga oluline, et ütleme, et 55 tollist telerit väga meetri pealt vaadata ei soovitaks. Et see kogemus jääb saamata ja siis nagu ta on ikkagi see kvaliteet ei ole piisavalt hea. Et ütleme, 2-3 meetrit võiks olla siis see vahe näiteks ka 55 tollisel. Kindlasti siis uue teleri puhul peaks ka vaatama lisavõimalusi Smart TV osapoolelt. Näiteks teil on uus suur telekas toas. Tahate midagi enda seadme pealt näidata, et ei peaks enam kaableid välja otsima, vaid saate otse need oma seadme pealt telekasse viia, kas videokujul või piltide kujul. See teeb elu palju mugavamaks. Ja samas peaks ka vaatama tuleviku lisavõimalusi. Kui telekas võtta näiteks hetkiseisul Full HD, jah, ta näitab väga head pilti. Ta näitab ka järgmised 2 aastat väga head pilti. Küll aga nüüd, kus meil liigub juba Ultra HD, eks laiemalt tuntud 4K nime all, siis jah, hetkel materjal on kitsik. Tulevikus on kindlasti palju rohkem ja võimalik ka, et tulevad esimesed telekanalid selle kvaliteediga. Et üks olulisemaid ongi, et kas vaadata endale tehniliselt hea teler ja siis endale ka vastava suurusega teler. Ja kõik need telerid on meil täitsa olemas ka poes, et saab vaatama tulla, et milline oleks ja näiteks ka vaadata vaatamiskaugust, et kui kaugel te peate olema, kui te vaatate just teatud suurusega telerit. Või siis vaadata saab ka menüüd katsuda, et võime ka puldi tuua. Kindlasti tulgeme esindusse, vaatame koos meie mudelid üle ja valime teile sobiva teleri välja.